Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Kali ini saya mau bikin video bagaimana cara memasang lampu sepeda. Ini lampu sepeda keren banget. Sebelumnya sudah saya bikin reviewnya, ada linknya di atas ini. Silahkan ditonton dulu kalau belum. Ada beberapa yang komen ke saya minta untuk dibuatkan video bagaimana cara memasangnya. Dan kali ini saya punya kesempatan untuk bikin videonya. Jadi simak video ini sampai habis. Lampu sepeda ini untuk memasangnya sangat mudah. Kita hanya perlu obeng dan kabel tis ya, untuk mengikat kabel-kabelnya. Bagaimana caranya? Ikutin terus. Ya, yang pertama kita pasang dulu lampu depannya. Kita buka bautnya, kemudian kita lingkarkan ke stang. Kita bisa pasang di tengah atau di pinggir yang dekat dengan tangan. Kalau saya memilih untuk memasang di tengah. Dan kalau lingkaran ini tidak muat ke lingkaran stang, maka teman-teman bisa modifikasi sendiri supaya dia bisa terpasang dengan baik. Kita harus pastikan dia terpasang dengan sangat kuat ya, karena supaya tidak turun, supaya tidak longgar-longgar. Kita gunakan obeng untuk mengencangkannya. Ya, kalau sudah dirasa cukup, sudah tinggal selanjutnya kita pasang lampu belakangnya. Ya, untuk lampu belakangnya bisa kita pasang di batang jok atau di tempat lain. Nah, saya mau pasang ini di tempat batang jok ini, tapi ininya ring bawaan aslinya ini kecil sekali ya, nggak muat di sini. Jadi saya gunakan ring dari bekas mata kucing juga yang sekiranya muat dengan batang jok ini. Tinggal kita buka aja ininya, kita buka murnya dan kita ganti sini ya. Ini kurang lebih sama, ini ada dratnya juga, jadi ini bisa muat. Nah, kalau sudah, jangan langsung kita kencengin bautnya supaya ini masih bisa gerak, supaya nanti bisa kita atur angle dari lampu ini, bisa seperti ini atau seperti ini. Sekarang kita pasang dulu ininya di batang joknya. Dan kalau lingkaran ini justru lebih besar dari batang joknya, teman-teman bisa tambahin karet atau bahan-bahan lain yang tidak licin untuk di dalam lingkarannya sini, sehingga dia muat dengan lingkarannya. Nah, sekarang tinggal kita atur angle-nya sambil kita kencengin bautnya kalau sudah ketemu angle yang pas. Ya, bisa kita atur seperti ini. Ya, kita pastikan dia lurus ke belakang. Kalau sudah, berarti sudah selesai bagian lampu belakang. Tinggal kita memasang bagian mekanisme di remnya ini. Sebenarnya ini sangat mudah ya, tinggal kita masukkan. Ini ada celah ya, di sini ada celah ya. Ya, ini ada celah, kemudian di sini juga ada celah. Tinggal kita masukkan kawat remnya itu di celah-celah ini, dan kemudian kita kencengin dengan
baut ini. Ya, di sini kalau teman-teman bisa lihat ini ada kawat. Nah, kawat ini yang kita akan masukkan ke celah ini. Kemudian akan kita kencangkan dengan baut ini. Kita masukkan kawatnya ke celah. Kemudian yang celah satunya juga kita masukkan kawatnya celah di situ. Seperti ini. Kemudian tinggal kita kencangkan baut yang ada di sini. Nah, dia sudah kuat, dia tidak akan lepas. Dan sekarang kita coba mekanisme remnya. Sekarang kita tes apakah dia berfungsi dengan baik. Oke. Ya, sekarang dia berfungsi ya, ngerem, nyala. Ya. Pemasangan sudah selesai dan kita sudah lihat tadi dia bisa berfungsi dengan baik. Tinggal sekarang kita merapikan kabel-kabel dengan menggunakan kabel tis yang tadi sudah kita siapkan. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa di like, subscribe jika Anda belum, dan share video ini jika Anda rasa video ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.